Республикӑри пултаруллӑ та вӗренӳре ӗлкӗрсе пыракан ачасем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пуҫтарӑнчӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗн елки иртрӗ. Оперӑпа балет театрне 12 районтан ачасем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех Канашпа Ҫӗнӗ Шупашкартан та килсе ҫитрӗҫ. Театр артисчӗсем кӑҫалхи премьерӑна «Бременские музыканты» спектакле кӑтартрӗҫ. Симфони оркестрӗ вылянӑ май чӗрӗ сасӑпа юрлани ачасене тыткӑнларӗ. Нумайӑшӗ оперӑпа балет театрӗнче пуҫласа пулса курчӗҫ. Никита Иванов Шупашкар районӗнчен килнӗ. Вӑл ӳкерме кӑмӑллать. Эпӗ нумай конкурссенче участвовать тунӑ. Мана питӗ килӗшет костюм, мушкетер костюмӗ. Мана килӗшеҫҫӗ мушкетерсем, мӗншӗн тесен вӗсем вӑйлӑ. Тӗрлӗ конкурспа олимпиада, ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем уява театрӑн фойинче малалла тӑсрӗҫ. Артистсемпе тата культурӑпа искусство институтӗнче вӗренекен ҫамрӑксемпе пӗрле савӑнчӗҫ. Кашни ҫулах Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институчӗ оперӑпа балет театрӗпе пӗрле ачасене пысӑк праҫник тӑвать. Пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн елкисене ирттерет. Кашни ҫул кунта тӗрлӗрен площадкӑсем, ӳнер площадки кӑҫал турӑмӑр эпир, мультфильмсем кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир кунта савӑнсах ӗҫлетпӗр. Республика Пуҫлӑхӗн пылак кучченеҫӗ кашни ачан кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Ку уявра пилӗкҫӗр шкул ачи парнеллӗ пулчӗ. Оперӑпа балет театрӗнче ҫавнашкал тӑватӑ елка ирттереҫҫӗ. Виҫҫӗшӗ пултаруллӑ ачасем, тепри пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисем валли. Пӗтӗмпе уявсене 2000 яхӑн ача хутшӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Вадим Владимиров.